A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Soal, jika kita ditanyai orang berapa perkara yang membinasakan iman itu? Jawab bahwa yang membinasakan iman itu yaitu 10 perkara. مولاي صل وسلم دائما أبدا على Kah, jinoe keuneuk peugah mengenai yang membinasakan iman. Peue makna membinasakan? Peuanco, peureuloh iman, peugadôh iman. Kah, 10 perkara yang dapat menghilangkan iman dalam até geutanyoe. Meunyoe iman ka gadôh, maka sungguh ureuëng nyan lagée tapeugah tanyoe adalah ka jeuet keu kafé. Nyoe nyang yo teuh. Kah? Dah teuma perkara yang membuat, 10 perkara yang membuat iman sidroe ureuëng nyan gadôh. Yang pertama, menduakan Allah, pasti. Ureuëng nyang peudua Allah, bermakna ureuëng nyang yakini na Tuhan laén selain daripada Allah, nyoe adalah ureuëng nyan ka binasa iman. Ureuëng nyan ka gadôh iman. Ureuëng nyan ka kafé. Ya, meunan jadi jika tanyoe taakui na kekuasaan laén selain daripada kuasa Allah, na Tuhan laén selain daripada Allah, nyoe adalah kafé. Contoh, tanyoe tabeudôh tajak bak peue kheun, pak dukon, pak dukon. Tajak bak dukon, takheun dukon nyoe kiban ilong minggu ku nyoe, minggu nyoe kiban nasib lông dukon. Oh, ma nasib droeneuh kureueng gét. Tapatéh teuh, oh, kureueng gét nasib lôn, jadi kiban dukon jinoe paih lôn peugét. Tapatéh teuh beutôi-beutôi. Ha? Nyan adalah saban ngon syirik. Tapeudua, tayakini na kekuatan laén yang mampu membuat atau merubah sesuatu keadaan. Nyan adalah keyakinan lagée nyan adalah keyakinan yang membinasakan iman, keyakinan yang peuanco iman, yang peugadôh iman dalam dada. Nyan kafé. Nyan woe kepada adalah menduakan Allah. Kah, nyan yang pertama. Yang kedua yang dapat membinasakan iman tanyoe lom adalah mengekalkan segala perbuatan jahat serta diharuskan dia pada berbuat dia. Yang kedua yang jeuet keu peureuloh iman geutanyoe dalam dada, bacut-bacut gadôh keudroe, yaitu mengekalkan segala perbuatan jahat. Ha, terus-terusan tapeubuet dosa. Sabe-sabe tanyoe dalam keadaan dosa. Nyoe adalah dapat peubinasa iman geutanyoe. Phon tapeubuet contoh meusulet mantong. Kah? Taseumulet phon ubé noe. Kah? Oh nan sulet keudua untuk tasöm sulet nyang ubé noe, peureulée sulet nyang ubé noe. Man han padek ka nyoe lé? Ka nyoe lé? Meuseu seandai jih tasulet, lheueh tasulet ubé noe, oh nyan tasulet ubé puréh. Ha? Tham tasulet ubé puréh teuma. Padek peue han sulet lagée sulet nyoe? Han padek deuh ka nyoe. Ka deuh tanyoe sulet. Jadi untuk menutupi keu sulet tanyoe nyang nyoe, maka peureulée sulet nyang leubeh rayeuk lom. Ka teututupi. Untuk menutupi sulet nyang leubeh rayeuk lom, peureulée sulet nyang leubeh rayeuk lom. Ka teututupi. Untuk menutupi sulet nyang leubeh rayeuk lom, peureulée sulet nyang leubeh rayeuk lom. Sehingga terus-terusan, terus-terusan meunyoe tanyoe tameusulet sabe-sabe dalam keadaan meusulet. Meunyoe hana tameusulet, mandayang, peue hana kajak beuet baroe. Hana lôn jak beuet, teungeut lôn ka sulet lé sigoe. Kah? Ilôn hana kupeugah keu kah. Ilôn kupeugah meuseu. Kah? Óh lheueh nyan, singoh tatanyong bak mak, ai peucaya na jak beuet beukeulampah nè, gadôh meu'en HP dalam kama. Ka paloi sulet si Khairat tatanyong lom. Meuseu kupeugah, hana kah lagée nyan kah? Hana. Ka paloi. Hai, pusik wahai mak keu kamé HP lagée, hana kajak beuet, pusik peugah wahai mak kamé HP lagée. Hana na, mak nyang hana geu, ka meusulet lom. Ka tamah sulet mak hana geu. Kaya lé. Ka tamah lom mak hana geu, ka ubé noe. Ka tutôp ngon tutôp nyoe. Meunyoe hana tamah lagée nyan, ka tamah deuh. Nyi na geu mak nè. Ka deuh, ka nyoe lé. Umi, ada Umi dosa dah. Nyang keu dosa kah. Jadi, meunyoe tatem tanyoe melakukan sulet atau tapeungeut, nyan seumaken tem seumaken rayeuk tasulet, seumaken rayeuk taseumeungeut pakon untuk menutupi seumeungeut nyang ka lheueh taseumeungeut. Ka nyoe lé. Oh, nyan lom, oh, ka lagée nyan. Te, oh, meunan. Jadi hana geu maka. Hana, kai tamah sulet beuet teuk sayoe. Tatanyong mak-mak ilong hai. Pucit dipeugah hana neu. Wah, pui prang long jak keunan jih sidroe teungoh gak di mé HP takudok di hana mi peureumeun pi. Singoh nampak long jih. Hai Hera, geupeugah hai mak keu hai deuek lagée peureumeun. Oh, hai mak hai, ka eu hai mak hai. Oh, hai mak hai. Pane nai gobnyan. Meugeulewat tanah nang gadoh sibok geumeukat. Ka sibok geumeukat. Ka tamah lom keu sibok meukat, padahai tan beutôi ka tamah sibok meukat, ka tamah sulet lom. Seumaken treb, seumaken rayeuk sulet. Nyan keuh nyan. Ureueng nyang mengekalkan berbuat jahat. Seumulet nyoe adalah buet jeuhet, buet hana gét, perbuatan dosa. Meunyoe taseumulet nyan dosa. Jadi, mestilah geutanyoe beujujur teuh sabe. Ka? Jadi, meunyoe ka mangat ngon sulet, ka keuh udeb tanyoe sabe sulet. Sehingga jeuet jihôi keu teungku sulet enteuk. Galak keuh? Nyang keuh bèk lagèe nyan. Nyan bèk seumulet. Jadi, meunyoe terus-terusan, terus-terusan, nyan dapat mengikis iman. Makna jih dapat peugadôh iman bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Meuseu kayèe nyoe takreh bacut-bacut, takreh bacut-bacut, kira-kira habéh peue han? Habéh. Siuroe kreh 5 minèt mantong. Kreh, kreh. Bèk sie, meunyoe sie bagah. Kreh mantong. Kreh, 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 kreh ka. Singoh kreh lom 5 minèt teuk. Sithon ka abéh, ka phak. Takreh-kreh. Karena bacut-bacut tapeugadôh keudroe teuh. Meunan cit. Nyan, yang dapat membinasakan iman tanyoe selanjutnya, terus-terusan tanyoe berkekalan dalam berbuat jahat. Terus-terusan berkekalan tanyoe dalam berdosa atau geukheun deungon fasek. Sehingga dalam hal nyoe adalah han sah nikah ureueng wali nyang fasek, nyang terus-terusan berkekalan dalam buet dosa, baik dosa besar maupun dosa kecil. Han sah pakon iman geuh ka kureueng. Maka jih han sah peunikah. Nya, hôi woe jih. Nyang keu nyang dapat mengurangkan iman nyang kedua. Nya, itu terus-terusan berbuat jahat. Jadi bèk lé. Meunyoe ka pernah tapeubuet jahat, stop mulai jinoe. Taubat. Taubat nasuha. Bèk lé peubuet jahat. Ka. Ketiga yang dapat membinasakan iman, yang ketiga membinasakan sesama makhluknya, ban, dengan zalimnya serta diperingankan akan syariat. Yang keempat yang dapat membinasakan iman geutanyoe ialah putra tapeubinasa sesama makhluk. Putra tapeubinasa sesama makhluk. Ha? Tapoh sesama, tapeukheun tazalem sesama makhluk teuh. Maksud contoh, tapoh ngon teuh, tailanya ngon teuh, tasom silop ngon teuh. Som silop, tajak buet som silop. Soe awai treun sipak silop ngat gadôh. Nyan peukateun-peukateun lagèe nyan. Nyan adalah dapat membinasakan iman pakon. Karena pu, tapeubinasa ngon, tapeuceulaka ngon teuh. Ha? Tapubuet tailanya ngon teuh. Sehingga bak watèe nyan geutanyoe hana yo lé kepada perintah, larangan Allah, han geubi tanyoe peurusak ngon, han geubi tanyoe peukaru ngon, han geubi tanyoe poh ngon teuh. Tapi tanyoe tapeulaku lagèe nyan ka hana yo lé keu Allah. Ban ka hana yo lé keu Allah, maka bak watèe nyan tanyoe ka taringankan syariat Allah. Ha, yang membinasakan iman selanjut jih adalah meringankan syariat Allah. Kiban meringankan syariat Allah? Allah geuyue jak beuet, tajak beuet, tajak meu'en keunoe. Kon tajak beuet. Ka? Nyang keunoe, kon tajak beuet, keunoe tajak meu'en. Nyan meringankan syariat Allah. Jadi, bèk tapeuringan syariat Allah. Allah geupeurintahkan geujak beuet, beubeutôi-beutôi jak beuet troh keunoe. Allah geupeurintahkan seumayang, beubeutôi-beutôi seumayang, bèk teungoh seumayang, teungoh culek ngon. Na deungoe? Ha, nyan adalah ureueng nyang peuringan syariat Allah. Yue seumayang hana seumayang, ureueng geuyue puasa hana puasa. Ha, nyan adalah ureueng nyan dapat membinasakan iman. Dan ureueng nyang peuzalem gob, nyang peuceulaka gob, nyoe pun dapat membinasakan, treb bak treb iman ureueng nyan gadôh neubi lé Allah. Nauzubillah. Yo, teukeudi. Nyang keupeuet nyang dapat membinasakan iman, bersalahan-salahan hati sesama Islam, serta ditaruhkan dendam di dalam hatinya. Nyang kalon, han geubi dendam meudendam. Han geubi dendam, itanyoe kon bak beungéh gara-gara hana ipreh woe buet, sehingga dendam keu ngon teuh. Ka keuh treb bak treb dendam, dendam, dendam. Lhèe uroe tanyoe mantong tameudendam, nyan ureueng nyan geupeugah munafikin. Jeuet keu munafék. Na yo teuh. Nyan ban jadi bèk dendam keu ngon teuh. Bèk meunaruh rasa dendam. Ya, han jeuet tadendam, meunyoe tadendam keu sesama Islam, maka nyoe dapat membinasakan iman. Nyoe yo teugadôh iman. Nyang keu nyan faktor tanyoe han geubi meupaké. Han geubi meupaké ngon tetangga, han geubi meupaké ngon. Pakon? Deungon tameupaké ka jeuet keu benci. Deungon benci ka jeuet keu dendam. Uban ka dendam, nyan dapat mengikis iman. Gadôh iman. Ya, meunan. Jadi, peukara nyan, ya teuh untuk hilang iman teuh. Ka jih bèk peujiôh ju. Dah. Nyang keulimong, meringan-ringankan syariat. Ya, nyang keulimong nyang dapat membinasakan iman lom adalah tapeuringan-ringan syariat, ta syariat, perintah Allah. Peue geupeurintah Allah lagèe tapeugah tanyoe, tajak beuet, geupeurintah Allah. Taseumayang, peurintah Allah. Puasa, peurintah Allah. Tapi tanyoe han tatem peubuet. Nyan geukheun deungon meuringan-ringankan syariat. Peue nyang geupeurintah han tatem peubuet, nyoe adalah tapeuringan atau hana yo teuh keupada peurintah Allah. Nyoe adalah hal-hal yang dapat membinasakan iman. Kah. Keenam, tiada takut gugur imannya. Nyang keenam adalah nyang jeuet keu binasa iman, hana yo teuh gadôh iman. Bah geukheun hai, bèk kapeulaku lagèe nyan, kaseumayang, sabe-sabe takot gadôh iman-iman, nyan peue iman-iman, nauzubillah. Hana yo teuh gadôh iman lam até. Hana iman tan, ya trau dek deungon iman, nauzubillah. Ka meunan tapeuteubiet su, nyan cit ka kafé ureueng peuteubiet su lagèe nyan. Hah? Ureueng peuteubiet kata-kata meunan ka kafé. Dub hana yo geugadôh iman mantong, ureueng nyan adalah jeuet keu binasa iman. Apalagi geupeugah keu putih iman, taudeb keu ngon iman, nauzubillah, nyan jeulaih kafé tu. Nya, bah jadi bèk lagèe nyan. Beuyo teuh tanyoe meunyoe gadôh iman. Nyoe tanyoe bèk yo teuh gadôh harta sagai. Nyoe gadôh harta, teuh gadôh péng, gadôh moto, gadôh Honda, gadôh itangen. Yo teuh susah teuh. Okai itangen lôn ilèe ka gadôh inoe kupeuduek itangen brok keupeue gob. Itangen ka putôh ranté. Keupeue gob. Tapi susah teuh cit. Pi mé gadôh iman hana susah teuh. Maken seunang. Contoh cit kalon ureueng peubuet maksiet. Seumaken le geupeubuet maksiet, seumaken hana teuingat keupada Allah. Seumaken happy-happy gobnyan, seunang-seunang keudroe geuh. Nya, ban pakon? Karena ka binasa iman, hana yo keu gadôh iman. Cit tacu moto geuh. Nyan hana troh bak hana kaget kutika. Keujak bak teungku nyoe hana bèrèh, keujak teungku jéh. Lom moto 50 juta, geujak kutika habéh 100 juta. Hana yo keuh, bak gara-gara yo gadôh harta. Nyoe binasa iman ureueng lagèe nyan. Oh. Kah? Nyan, kah? Nyan, jadi lagèe nyoe jih. Nyan nyang meudapat membinasakan iman nyang keenam, yaitu hana yo teuh gugur iman. Dan ketujuh, menyerupai perbuatan kafir. Hai. Ketujuh, nyang jeuet keu binasa iman tanyoe adalah tanyoe berpakaian adalah ataupun tapeulaku ataupun kehidupan tanyoe saban lagèe kehidupan awak kafir. Menyerupai kafir. Contoh jinoe tapeugah, awak kafir jinoe galak that cèt ôk. Cèt warna merah, kunèng, itam. Dan tacèt ôk ngon ahi awak kafir. Nyan binasa iman. Nyoe meusu kupeugah. Kah? Nyoe meusu kupeugah. Óh lheueh lom awak kafir, awaknyan galak ipeugah ulang tahun. Selamat ulang tahun. Oh, pruh lilin. Nyan adalah perbuatan awak kafir. Tapeugah di geutanyoe, nyan binasa iman tanyoe. Óh lheueh lom putra lom, awak kafir watèe uroe raya itot maracon. Uroe kutung, ka nyan watèe Natal awaknyan. Watèe Natal, tum, tum. Tanyoe pih, ya Allah, beudek pun kheun nyan. Maracon. Ya Allah, maracon, watèe uroe raya ya keutum watèe hana peumeucap pih. Tapeulaku perbuatan nyang sama lagèe perbuatan awak kafir nyan dapat membinasakan iman. Singoh-ngoh watèe uroe raya hana payah lé bloe maracon. Karena nyan buet awak kafir. Singoh-ngoh watèe uroe raya hana payah bloe lilin. Nyoe kon asai ka uroe raya ka bloe lilin le-le. Na awak kah? Bèk kapeugah tan. Bèk kapeugah tan. Ya bloe lilin kok le-le. Ka meuriti lilin, pakon ka teuh lilin. Ai, lagèe uroe raya kafir. Kafir meunan ni tiep uroe raya itot lilin. Umi, Umi, masak-masak. Umi, meunyoe hana tot lilin teuh ulang tahun, Umi. Teuh ulang tahun hana tatot lilin. Pokok jih bèk tameunyerupai orang kafir. Orang kafir kiban? Itot lilin, ipeuduek kueh, itot lilin. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Ataupun happy birthday to you. Oh, fuh, kru. Nyan keu buet kafir, nyan hareuem, nyan binasa iman. Itanyoe ka lagèe nyan. Bloe kueh, lagèe peue itanyoe ngon si aulia, bloe kueh, hana tatot lagèe nyan, hana tatot lilin kiban cit. Lheueh tabloe kueh, tabloe mihon, tabagikan, nyoe ulang tahun, meudoa beubeureukat umu, seudeukah. Hana masalah, kan lagèe buet awak kafé, seudeukah. Seudeukah tanyoe barangkajan jeuet nyang bèk. Peuglong lilin, happy birthday to you. Puh, nyan nyang bèk. Nyang keubèk, nyan buet awak ka. Meunyoe tapeubuet perbuatan-perbuatan nyang menyerupai kafir, maka sungguh jeuet keu binasa iman. Umi, Umi hana dua ulang tahun jeuet cit. Tabloe kueh, tacok bolon. Oh, nyan bèk lagèe nyan. Na deungoe? Nyan binasa iman. Keulapan, rayakan tahun baru. Rayakan tahun baru, itu perbuatan orang kafir juga membinasakan iman. Keupeue cit tanyoe tarayakan? Bèk tahun baru Masehi, tanyoe tahun baru Hijriah. Hijrah. Tarayakan ngon pu? Ngon tatép mercon? Kon ngon tatép mercon. Tarayakan dengan tabeulolo ibadah. Tabeuet lah. Tarayakan, tasambot thon barô hijrah dengan tapeurayeuk, tapeulolo ibadah. Bèk ban nyoe ilôn geuyue rayakan thon barô hijrah. Kakeuh tanyoe, kakeuh maka jih geularang peurayeuk tahun baru kana. Thon 2021, tamong thon 2022 ka tanyoe tapreh tapeurayeuk, nyan adalah lagèe buet awak kafé, nyan binasakan iman. Jadi apabila tanyoe taneuk sambot uroe, peue takheun tahun baru hijrah, jeuet dengan taibadah. Bèk dengan tét mercon. Inti jih, tét mercon nyan adalah perbuatan kafir, dan apabila tapeulaku lagèe nyan, nyan jeuet keu binasa iman geutanyoe. Jadi bèk lé tét mercon. Na deungö? Bèk lé nyang tét mercon. Apalagi balai nyoe lé, meunyoe na nyang tét mercon yue. Na ka deungö? Ha? Bloe beudé. Bloe beudé jeuet, tét mercon nyang bèk, beuh. Ha, tét mercon nyang bèk. Ha? Ha. Kah, kedelapan yang dapat membinasakan iman lom adalah putus asa daripada rahmat Allah. Ya, nyang keulapan nyang jeuet beugadôh iman geutanyoe lom adalah tanyoe hana putus asa. Ha? Putus asa seolah-olah tanyoe tapike Allah Taala hana sayang kepada geutanyoe. Allah Taala ka geupeumeuninggai mak lôn, ka geupeumeuninggai ayah lôn, Allah Taala hana sayang keu lôn, putus asa daripada rahmat Allah. Nauzubillah, nyoe jeuet keu binasa iman. Ya, watèe geubri musibah lé Allah, Allah hana sayang keu lôn, putus asa daripada rahmat Allah. Ilôn sikahé lôn lakèe-lakèe Allah, syang geubri, meunyoe keu lôn, meunyoe keu gob geubri. Nyan putus asa daripada rahmat Allah. Nyan jeuet. Allah sayang pada geutanyoe. Geutanyoe ka hana geubri lé, geupreh lé geuneuk kalon. Tapi tanyoe kon hana saba, ka tapeugah tanyoe Allah hana sayang. Hana tapike Allah memang geubri rahmat tanyoe. Sayang tanyoe, tapike Allah Taala hana göt, brôk akai. Nauzubillah. Allah brôk akai, geutanyoe nyang Kafé nyan takheun keu lagèe nyan, tapeugah droe Allah Taala brôk zalém keu geutanyoe, nauzubillah, nyan jeuet keu kafé geutanyoe lagèe nyan. Nyang pat geupeugah hai jeuet keu binasa iman, nyoe putus asa ngon rahmat Allah. Ha, tapike Allah Taala hana sayang keu geutanyoe, nyoe jeuet keu binasa iman tanyoe. Umi, aneuk kafé, Umi, na lam syeuruga hana? Tamong cit, aneuk kafé nyang meuninggai sigohlom balek, maka tamong lam syeuruga geupeugah dalam kitab Tanbihul Ghafilin, tapi jih jeuet keu mainan aneuk ureueng Islam dalam syeuruga. Ya. Patong, Umi, ya? Hah? Patong. Ah, kon patong, mainan, mainan. Main-main jih lah. Kon. Kon nyan. Kon bèk teubayang meunan keu lagèe nyan. Nya, meunan nyang membinasakan iman selanjutnya nyang keulapan dulu putus asa. Jadi, tanyoe beutaharap, beutaingat nyang bahwa Allah sabe-sabe sayang kepada geutanyoe. Beutayakin lagèe nyan. Meuhana tayakin lagèe nyan, ka putus asa daripada rahmat Allah. Ka tapeugah Allah hana lé sayang keu geutanyoe, nyan ka jeuet keu membinasakan iman. Ke-10 yang dapat membinasakan iman lom adalah memakai pakaian kafir seperti tali ikat pinggang, ka saloh, ka lagèe bunoe. Kesembilan, hana lom. Kesembilan apa? Kesembilan memakai pakaian kafir seperti tali ikat pinggang, jubah ruhban Nasara. Nyang keusikureueng nyang jeuet keu binasa iman geutanyoe lom adalah tapakèk pakaian lagèe pakaian kafé. Meunyoe bunoe perbuatan lagèe perbuatan kafé. Keu nyan lé, rayakan ulang tahun, sambot tahun baru, tét maricon, nyan perbuatan. Nyan jeuet keu binasa iman. Meunyoe nyoe pakaian, pakaian lagèe pakaian awak kafé. Kiban pakaian awak kafé? Di awak kafé, nyang pat geupeugah, memakai tali ikat pinggang. Bèk kapike ka taloe keuieng, kon taloe keuieng biasa-biasa nyan, nyang ka jak-jak sikula nyan kon. Nyoe taloe keuieng khusus taloe keuieng awak jak bak gereja keuh nyan. Ya, taloe keuieng raya nyan. Ataupun nyoe keunan puna ni, dasi nyang tamong bak gereja nyan. Ha, nyan adalah khusus pakaian ureueng kafé. Nyoe tapakèk lagèe nyan, nyoe dapat membinasakan iman. Ataupun bajèe keunan, bajèe jubah ruban nyan ka teupeue bajèe, bajèe awak peue kheun, awak pastor, awak pendeta bak gereja na takaeu bak TV. Bajèe panyang meunan. Oh, nyan lagèe dongklo meunan, lagèe waraja meunan. Nyan adalah pakaian, pokok jih pakaian pendeta sôk bak gereja. Nyan kheun, nyang keu lagèe nyan jubah. Awak nyan keu lagèe jubah meunan. Nyang kheun jubah ruban. Awak nyan keu lagèe nyan cerah jih panyang. Nyan iboh taloe keuieng keunan. Awak nyan iboh taloe takue lom lagèe asèe keunan. Nyan pakaian nyang lagèe nyan, meunyoe tanyoe tapakèk meunan, nyang menyerupai perbuatan awak nyan, nyan adalah tanyoe jeuet beubinasa iman. Nyang pat geupeugah. Meunyoe baju India, Umi, awak kafé peue awak Islam? Han teuntèe, na Islam, na kafé. Nyang peureulèe geuneuk peugah adalah pakaian tanyoe bèk lagèe pakaian kafé. Ha, sôk bajèe keutat, sôk bajèe keutat lagèe awak kaphé cit ka eu bak TV awak kaphé-kaphé sôk bajèe, noe, sap. Ilôn puntông. Ka ilôn puntông rok mini. Oh nyan lom, isôk bajèe keutat, sap. Di dada-dada. Ka nyan lé, nyan pakaian kaphé, dah peubuet lagèe nyan, biasa tanyoe hinoe di Aceh, ka peucon tanyoe, tasôk bajèe ka sap. Beuenoh lom tapi. Ka, oh nyan lom tasôk i luwa, dak tanyoe hana tasôk i luwa enoh, tasôk i luwa kutat legging keunoe. Nyan pakaian menyerupai pakaian kaphé cit. Meunyoe tapakai pakaian nyang menyerupai pakaian kaphé, maka jeuet keu binasa iman. Maka bèk lagèe nyan. Ya, bah pakai pakaian, bèk lah lagèe pakaian awak kaphé. Pokok jih, segala perbuatan geutanyoe, segala pakaian geutanyoe, ataupun aktivitas geutanyoe, bèk lagèe hi awak kaphé. Jadi, bunoe cit pakai jilbab. Ha? Pakai jilbab lagèe contoh awak peue nan ni? Peue nan awak duek? Maka awak peue kheun? Kon, awak plastik, kon, awak duek bak gereja, peue nan ni, Rukayah? Ha? Kon. Nyan awak Pragawati, Pragawati? Pragawati, kon Pragawati. Pragawati peue nyang duek, awak duek, awak inong duek bak gereja nyang jilbab. Kon jilbab awak nyan tatôp ulèe meunan teusilak. Karyawan. Apa? Karyawan. Kon karyawan. Karyawati peue nan keutuwo lôn. Nyan ban. Klak peue lagèe nyoe, kana deuh dada lagèe nyoe. Hai awak duek bak gereja awak inong kiban hi. Oh, ata pakai-pakai nyan. Oh, nyan hanjeuet pakai lagèe nyan. Nyan lagèe lah, lagèe perbuatan awak ka, lagèe bajèe awak kaphé tu hanjeuet. Meunyoe tapakai lagèe nyan, maka adalah jeuet keu binasa iman. Umi, meunyoe awak Palestina, Umi, awak Islam apa awak kaphé? Islam, Israel nyang kaphé. Kah? Nyan nyang keusikureueng. Nyang keusiplôh nyang jeuet keu binasa iman adalah memutuskan dirinya daripada menghadap kiblat serta meringan-ringankan pada hatinya. Nyang ban meunoe hai. Nyang keusiplôh nyang jeuet keupada tanyoe binasa iman ialah tapeuputôh droe teuntang menghadap kiblat. Maksud jih han tatem seumayang. Watèe geuyue seumayang han tatem, pakon han tatem seumayang? Alah, teuk enteuk mantong. Tapeuenteuk enteuk, tapeuenteuk enteuk, penting ngat teuka seumayang. Gob teuh bang Maghrib, jak seumayang jih iduek keudroe bak keudè. Iduek meu'en cit keudroe. Peujah ka seumayang, teuma teuh tuha ku seumayang. Teuh tuha seumayang, sang iji kai teupeu droe akan tuha singoh maté ilèe. Keunyoe lé. Ureueng nyang lagèe nyan adalah jeuet keu binasa iman. Bèk ipeuringan-ringankan seumayang. Oh, Umi, ni kana umu 7 thôn, Umi ka jeuet seumayang, ah, Umi. Ah, umu. Jeuet keu jén, ah. Ah, aneuk umu 7 thôn nyang wajéb yue seumayang. Ka, umu 10 thôn han tem seumayang ta. Poh. Nyan ban. Jadi mesti taseumayang. Maka jih tanyoe hinoe ateueh balè talakukan seumayang. Bèk hana taseumayang. Meunyoe tanyoe hana taseumayang, meuringan-ringankan seumayang, maka nyoe adalah jeuet keu membinasakan iman. Maksud meuringankan han tatem peulaku seumayang. Tapreh watèe tuha taseumayang. Nauzubillah, nyoe adalah jeuet keu binasa iman. Jeuet keu peuhanco iman. Oh. Nyang jén nyang rayu tanyoe, tapatéh cit droe teuh jén sabab. Kah? Ya, jadi 10 peukara nyang meurupakan peunyeubab jeuet keu gadôh iman geutanyoe. Mudah-mudahan keu-10 peukara nyoe adalah hana bak geutanyoe. Wallahu a'lam bishawab. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.